أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. ولولا كلمة سبقت من ربك، ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجلا، ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها. ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Сурат ТӀохӀа тафсир деш хьадогӀуш дара вай. Кхул хьалха аяташкахьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла дийцар-кх дуьнен чохьа ша вехачу хенахь АллахӀ хьехаварех букъ тоьхна хилла верг, АллахӀан хьехамах, цо доссийна долу Къуръанах букъ тоьхна хилла верг, цуьнан дахар дуьнен чохьа готта хир ду, сингаттаме хир ду, гӀайгӀане хир ду. Иштта и готталла хир ю цуьнгахьа веллачул тӀаьхьа, са долчу хенахь, каш чохь волчу хенахь, иштта къематдийнахьа халонгахь, балангахь, готтангахь хир ву аьлла. Цунах кхеташ дерг хӀун ду? Делах кхоьруш болу нах, АллахӀ Ӏазза ва Джалла де бохург деш болу нах, Дела хьехош болу нах, Дела хьехамах букъ тоьхна боцуш болу нах, Делан хьехам хьаэцна, цо бохург дина, Дала бохург деш, цо ваийтина волу пайхамарна тӀаьхьахӀоьттина дуьнен чохь лелла волу стага, цуьнан дахар паргӀат хир ду, маьрша хир ду, синтемехь хир ву, дуьненахь хир ву, эхартахь хир ву иза. И къамел хилла тахана боху: «أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون». Цаьрга боху, хьажа, шен букъ тоьхна болу нах, цаьрга Дала бохучунах, Дала ваийтина пайхамарх, Делан хьехамах, АллахӀа ца хьехийна болу нах, цунна букъ тоьхна болу нах, церан къематдийнахь долу церан хьал иштта тиша хир ду церан, готта хир ду церан, дуьнен чохь иштта хир ду церан, эхартахь иштта хир ду церан, веллачул тӀаьхьа иштта хир ду церан бохуш, царна хьехам бу-кх беш берг. Самадовла, сема хила боху. Ацнах дуьйцучух шу теша дацахь, хьан ваийтина пайхамар, ша ваийтина пайхамар бохург аша къобалдеш дацахь, Къуръан дӀадеш шу кхеташ дацахь, оццул Ӏовдал шу далахьа, шайн бӀаьргаш хьагуш долчунна царний хӀунда ца теша шу? Цунах шайн хьагина долу хӀуманца, хӀуманах хьехам хӀунда ца хуьлу шуна? «والسعيد من اتعظ بغيره». Ирсе верг мила ву хаьий шуна? Кхечун тӀехӀоьттина долу масалха шена масал хилларг ву. Цхьана стагана цхьа бохам хилча, цхьа дика хилча, цунах масал эцнарг иза ирсе верг ву боху. Шена тӀе Ӏотталла ца Ӏаш. Шен маӀаш дӀахӀоттаделлал ца Ӏаш. Цундела боху цаьрга: «أفلم يهد لهم كم أهلكنا». Царна ца гина боху. Царна билгал ца даьлла, оцу къурайшан. «كم أهلكنا قبلهم من القرون». Цул хьалха хилла долу мел дукха умматаш хӀаллакдина АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша. Цара пайхамарш бохкуьйтуш хилла, и пайхамарш цара къобал ца буьтуш, оцу пайхамарш шайга деанарг цара тӀе ца лаьцча, къобал ца дича, церан чаккхе муха хилла, царна ган ца гина? Шайн некъа арабовла боьлхучу хенахь Ӏад, Самуд къам хилла меттигаш ю-кх хӀокху. Кхуза гена йоцуш, пайхамар заманчохь хилла болу мушрик нах, керста нахана гуш хилла уьш. Шайн йохк-эцар эцна боьлхучу хенахь, шайн некъа дӀабохуш, бохуш, оцу метте хӀоттаделлачу хенахь, царна хууш хилла шайн дайшкара дуьйна хьакхаьчча. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьа хенахь, Самуд къам ду хӀара, Ӏад къам ду, АллахӀа Ӏазап дина къам ду, хӀара ю церан хӀусамаш, иштта Ӏазап хилира бохуш, царна и хабарш кхаьчча хилла цаьрга. ХӀунда аьлча жуьгтий, кхиболу жӀар дина тӀехь болчара церан жайнаш чохь цаьрга дисина цхьа хӀуманаш ма ду, галдаьккхина далахь, цхьацца дийцарш дис ма дисний цаьрга. И хабарш кхаьчча хилла цига тӀехбовлучу хенахь, шайн дайша, шайн доьзалга а дуьйцуш, иштта хьакхаьчча хилла цаьрга и дийцарш. Царах хьехам хӀунда ца хуьлу царна? Цара пайхамарш бахкийтинчу хенахь, оцу пайхамарша бохург цара тӀе ца лаьцча, церан чаккхе муха хилла, Цара шайн бахкийна болу пайхамарш харц бича царна хилларг хӀун дара? Ӏазап диний хаа ма хаьа царна, хӀаллак ма бина, кхал чӀогӀа ма бара уьш, баха цо. Царах масал хӀунда ца оьцу цара? Цаьрга ма ваийтара пайхамар ма ву ша кхарна ваийтинарг. Цара бохург дахь, царна хилларг ма ду кхарна а, боху цо. كم أهلكنا, мел дукха хӀаллакбина оха, قبلهم من القرون, дукха хьал умматаш хӀаллак ма дина оха. يمشون في مساكنهم, церан йохийна йолу хӀусамашна, царна Ӏазап дина долу меттигаш тӀех бовлуш, тӀех ма бовлуш, тӀех буьллуш лелла ма лелла уьш, хӀара мушрик нах пайхамар заманчохь хилла болу. إن في ذلك لآيات لأولي النهى. Царна гуш долу хӀуманаш чохь боккха хьехам ма бу. Хьанна? Хьекъал долчу нахана. Даккхий билгалонаш ма яра царна. Даккхий аяташ ма дара царна. Боккха хьехам ма бара царна, цара бинарий. Делахь а, иштта цунах масал ца оьцу. Цунах хьехам ца хуьлу. Хьанна ца хуьлу? Хьекъал долчу нахана бен ца хуьлу. Цундела боху: إن في ذلك لآيات لأولي النهى. Оцу хӀуманашех, оцу йохийна йолу церан хӀуманаш, хӀусамаш, цига тӀех бовлучу хенахь, царна доккха масал дара, хьанна дара? لأولي النهى, хьекъал долчу болчу нахана дара-кх. ХӀокхарна масал ца хилла, кхин хьекъал дац бохург ду иза. Царна шаьш хьекъал долуш хеташ хилла, делахь а хьекъал дац. ХӀунда аьлча нийсо, хьоьга харцонна къасталуш яцахь. Хьуна Дала хьох къинхетам бина, хьуна ваийтина пайхамар ахь къобал веш вацахь. Цо деанарг, пайхамарша деанарг цӀена ца хила йиш ма яц, хаза ца хила йиш ма яц. И ахь къобал деш дацахь, хьо хьекъал дай вац. النهى, إن في ذلك لآيات لأولي النهى. نهى хӀунда аьлла, цхьа ма де олучу хенахь, نهى ينهى олу Ӏарбоша, цхьа ма де олучу хенахь. Цундела цу тӀера хьаэцна ду баха цара и корень. نهى. Цуьнан дукхалле терахь نهى олу цара цунах. ХӀунда аьлча хьекъал дуй, хьекъалха цхьа хӀума мага ца деш. Цхьа хьекъало гӀо доцучунах хьо юхатуха дела, гӀо долу хӀуманаш, мегаш доцуш долу хӀуманаш, ледарло хӀуманаш, пайда боцуш долу хӀуманаш, хьуна пайда хир боцуш долу хӀуманашех стаг юхатуха дела, цундела نهى олу хьекъалах. Хьекъалах иштта, цу тӀера хьаэцна баха цара. Ца магадо хьуна цо мегаш доцуш долу хӀума, цхьа хьекъало. Ахь хьекъало бохург дича дуккха хӀуманах юхатуху-кх, тӀаьхьалонан ойла йой ахь хьекъало бохург дича. Сих ца лой хьо. Амма даго бохург дича, хуьлу, сих ло хьо. Хьан дегӀ дезарг, дагадеанарг до ахь, юкъарчу хӀутту хьо. Цундела хьекъал долу болчу нахана даккхий аяташ ма дара цигахь баха. Оцу нехан, оцу шайн пайхамарш харц бина болу, оцу къаьмнашна царна хилла долу Ӏазап, церан йохийна йолу хӀусамаш, даккхий аяташ дара, боккха хьехам хила безара царна. ФирӀавнах боккха хьехам хила ма беза, дуьнен тӀехь мел волу тахана тираннан. Оццул нахана зуламаш долу стагана АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна чаккхе муха хилийтина. Иштта тхо санна, тхол чӀогӀанаш дан а дац бохуш бу Ӏад, Самуд къам. Царна бина бекхам хьажа. Шула чӀогӀа бара уьш. Шула чӀогӀа лараш йитинера цара шайна тӀехь. كانوا ينحتون من الجبال بيوتا فارهين. Цара хӀун деш хилла? ТӀулгашех уьш хи дан деш, цу чохь хӀусамаш еш ма хилла цара. ХӀинца кхузахь лаьтташ ю-кх уьш. Керста наха хьа а йоьхуш, хьежа. ТӀаккха доккха аят хӀунда ца хилла? Боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цу заман чохь. Вай заман чохь вай ган беш ду иза. Хьажал, керста наха хьабоху цига, кхиберш хьабоху, дӀа а йоьхуш цига хьоьжуш, хьажал, кхузахь и хилла, и къам Ӏад, Самуд къамийн хилла, Ӏазап хилла меттиг ю хӀара бохуш. Цига уьш пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀехволучу хенахь, воьлхуш бен, я ваьлла гӀерташ бен ма вала аьлла-кх. Цига хьаэцна долу хи мала а ца малийтина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀа Ӏазап дина долу меттигаш, къаьмнашна Ӏазап дина меттигехьа цига лела мегар дац. Хьо цига нисвеллехьа, хьехам хир бу хьуна. Хьехам хилийта беза. Амма цига лелале, цига самукъадала, цига лела мегар дац. Ца вайна хӀинца оха заманчохь болу керста нахана хьекъал долуш уьш балахьара, цунах хьехам хир бара царна. Хьажахь, цу заманчохь хилла пайхамаршна бохург ца дича, иштта Ӏазап дина кхарна. Оха заманчохь ваийтина Мухьаммад ву, цо бохург ца дахь, вайна хир ду-кх царна хир дерг аьлла. Амма хьекъал долчун бен, хьекъал долчу бен оцу хӀуманашна ойла ца йо, тидам ца бо. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. АллахӀ Ӏазза ва Джалла делла дош дацахьара, цуьнгара делла, цо аьлла дош дацахьара, ша къаьмнаш Ӏазап дича, къаьмнашна Ӏазап ша ца до, цара мел чӀогӀа Ӏеса уьш хилча а, царна тоьхна Ӏожалла ю, дуьнен чу хӀоккхул хен чохь уьш бехар бу аьлла, и Ӏожалла чекхъяьлча бен, и тоьхна хан тӀекхаьчча бен, ша царна Ӏазап ца до аьлла долу АллахӀ елла чӀагӀо ю. И чӀагӀо яцахьара, цу Дала делла дош дацахьара. «لكان لزاما وأجل مسمى». Царна Ӏазап дара ма, дан дезаш дара хьуна царна Ӏазап. Ӏазап хир дара, Ӏазап цара дӀакъаьстар дацара хьуна боху. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен къадаргахь язйина дацахьара. Адамна тоьхна йолу хан юй, чекхйоккхуьйту цо. Мел чӀогӀа цо Ӏеса хилахь, цо АллахӀ реза волчу агӀор вехахь, АллахӀна Ӏеса волуш вехахь, цо ша дуьнен чохь цунна яьккхина йолу тоьхна йолу хан юй, и чекхйоккхуьйту цо кхана тӀехь. Цунна ца алийта. Ахьа суна кхин а дахар деллехьара, ахьа кхин а со вагӀийтинехьара, кхин дийнахь со нислор, аса и дийр дара бохуш. Цундела гиний шуна, нахана зуламаш деш болу нах, Ӏеса деш болу нах, шайн зуламан тӀехь чекхбовлу уьш. Шайн валла герга ваханчу хенахь а, шайн дахарехь, массо а дахарехь шайн лелийна долу хӀума дац цу тӀехь. Чекхвалар нисло-кх дукха хьолехь. Наггахь бен ца хуьлу цунах тоба дина волуш верг. «من عاش على شيء مات عليه». Цхьа хӀума тӀехь ваьхнехь, цу хӀума тӀехь валар а хуьлу хьуна. «من مات على شيء بعث عليه». Хьо ваьхначу хӀуманна тӀехь гӀаттаве ву къематдийнахь. Дерриг дахар хьо нахана зуламаш деш леллехь, зуламаш деш хьо лийр ву хьо, ФирӀавн ма-валлара. Нахана зуламаш деш. ТӀаьхьа царна тӀаьхьа ведда воьдуш. Лут къам оццул боьха лелаш лелла уьш, боьха лелаш. Шайн боьхалла тӀехь белла-кх уьш, юха ца бовлуш. Иштта Ӏад, Самуд къам шайн боьхалла тӀехь чекхбевлла, цу тӀехь белла. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла хан ю тоьхна. И тоьхна хан яцахьара, и хан тӀекхаьчча бен ша цхьанна Ӏазап деш дац аьлла долу АллахӀ елла чӀагӀо юй вайн, и яцахьара, «لكان لزاما», царна Ӏазап-м царна догӀуш дара хьуна. Ӏазап царна хир долуш дара хьуна, цара дӀакъаьстар долуш дацара хьуна, «وأجل مسمى». ТӀаккха боху: «فاصبر على ما يقولون». ТӀаккха цара дуьйцуш долу хӀуманех собар дехьа, я Мухьаммад, боху. Цара хӀун ду, боьлуш хила уьш, кхерчаш хила уьш, бозбунчалла лелош ву бохуш хила, цара коьртана галваьлла бохуш хила, Ӏовдал ву бохуш хила. Тхо дайшкахь дуьйцуш хезна доцуш хӀуманаш деана бохуш. Дукха хала хӀуманаш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна Ӏиттарш еш, цунна тӀаьхьахӀиттина болчарна Ӏиттарш еш. Дукха. И харцо тӀехӀиттина, и бакъо тӀе ца лоцуш, пайхамарца деанарг нийса дуй хууш а. Цо дуьйцург цӀена дуй хууш а. ЦӀена муха дац? ХӀун боху цара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам? АллахӀна цхьанна Ӏибадате хьо кхоьллина волу, хьо ризкъ луш волу, хьо кхобуш волу. Аша шаьш тӀулгаш царна, аша вовшах етташ йолу, цунна шина Ӏибадат ма де. Шуна дан зе а, дика а доцуш йолу. Ахьа вахьа кагийча каг луш йолу, ахьа еш ма ю иза. Вай къаьркъа ма мийла, риба ма даа, зина ма де, риба ма леладе, мисканах хьийза ма бе, нехан сий тӀе ма кхийда, деца-ненаца дика хила, лулахочунца дика хила. ХӀун ду цигахь вон? ХӀинца керстанаха дуьхьал бой, Дала бусалба нахана бусалба дин тӀе ца эца, иштта и хир дуй, важа ду, Дела вац, важа вац бохуш хьажа, вай цаьрга олу. Ас Дала бохург дича, хӀун галдолу сан? ХӀа, шу тешаш дац, хуьлуьйтийла шу, эхартахь хӀума дац бохуш. Дуьнен чохь дахар дӀадуьйр ду боху вай. Делахь со Дала бохург, сан дино бохург деш вехар ву, хьо хьайн дегӀан лаам бохург деш вехар ву. Вай шинний, вай ши дахар муха хир ду хаьий? Сан дахар чохь ас цхьа а вуьйр а вац, ас цхьана хӀума хьайоккхур яц, ас риба а лелор дац, ас къаьркъа мер дац, ас зина а дийр дац, ас хӀума лачкъор яц. Со деца-ненаца дика хир ву, лулахочунца дика хир ву. Со хьарам-хьанал къастош хир ву. Сан дахар цӀено хир ма ду хьайчул а, эхартахь дерг дацахь а боху вай. Хьо муха хир ву, хьан дегӀан лаам бохург деш хир ву хьо? Хьан Дела мила, хьан Дела хьан дегӀан лаам хир бу? أرأيت من اتخذ إلهه هواه؟ Хьуна гиний шен Дела шен дегӀан лаам лаьцна? Хьо веха а вехна, къаьркъа муьлуш лелар ву. Ахь хьанал-хьарам къастор дац, нийса бакъо къастор яц ахь. Ахьа зуламаш дийр ду нахана. Ахь зинаш дийр ду. Ахь нехан хӀума лачкъа йийр ю. Шадерг дийр ду. Хьан дахар цхьа а низам доцуш, хаотично хир ду-кх, боьха дахар ду-кх, бежнаш санна лелар ву-кх. Хьуний, суний юкъахь юкъабашло. Амма со-м веллачул тӀаьхьа сан дахар чекхдолуш ма дац. Со-м цхьаммо теша-теша ваьхна оха дуьнен чохь. Суна хаьа, ас оха дуьнен чохь харцдерг, хьашт доцург лелийча, ас къематдийнахь жоп дала дезий. Хьо тешаш вац. Хьо а, со а гӀоттур ву-кх, тӀаккха вайшин хьал муха хир ду-кх, аяташкахь хьалха дийцира-кх вай. Муха хир ду цунна? Хьо тешаш воцуш долу хӀума, хьо бакъдина доцуш хӀума бакъ хир ю хьуна. Суна со тешаш верг бакъ хир ю. Мел тайп-тайпана хир бу вайшинна къематдийнахь. Юха цхьа а агӀо яц. فاصبر على ما يقولون, собар дехьа цара дуьйцуш долу хӀуманаш. Динах кхаьрдаш, пайхамарах кхаьрдаш, цуьнан асхьабашах кхаьрдаш. Доцург дуьйцуш. Хьуна доцург дуьйцуш чӀогӀа новкъа ма догӀу хьуна. Доцург дуьйцуш, шадерг цара пайхамар хӀуманаш дуьйцуш хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فاصبر, собар, على ما يقولون, цара дуьйцуш долу хӀуманашах. ТӀаккха боху: وسبح بحمد ربك. Хьайн Дела цӀанве массо а вочу хӀуманах, и хеставеш, хьехавеш. قبل طلوع الشمس, малх хьакхетале, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа. Ӏуьйра ламаз а дина, Ӏуьйра ламаз тӀехь Дела хьехаве, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа хьехаве. وقبل غروبها, иштта малхбуза ламаз а де, малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа, малх чу бузале оцу хенахь хьехаве Дела, Ӏуьйранна а, суьйранна а. Фарз ламазаш ду аьлла кхузахь лууш дерш. Фарз ламазаш ду, царна тӀаьхьа догӀуш суннат ду, шадерг юкъа догӀуш ду цигахь. ХӀунда аьлча Дела хьехор ву дагна синтем бо Дела, паргӀатволу Дела. Сингаттам, гӀайгӀа-бала дӀа а йо Дела. Хьан дуьнен чохь шадерг сингаттам бу, ойла йича. Цхьана дийнахь самукъа долу ахь, шолгӀа дийнахь сингаттам бу. Ахь самукъадаьллачу хенахь Дела хьахо, сингаттам тӀебеача хенахь АллахӀ каро хьуна. ТӀаккха бусалба стеган дахар синтем, паргӀато хуьлу цуьнан, эхартахь долчун сатесна хуьлу цуьнан. Цундела Дела хьахийра боху, массо а вочу хӀуманах цӀан, سبح, субханаллахӀ, массо а кхачам мел боцу хӀуманах цӀена ву хьо, я АллахӀ, цара дуьйцуш долу хӀуманах, массо а хӀуманах. وسبح بحمده, хастам бо-кх ахь. АлхьамдулиллахӀ, хастам бо хьуна, я АллахӀ, со бусалба кхаьннна-кх ахь, бусалба дай-наной делла-кх ахь суна. Хьо вовзийтина-кх ахь суна, хьайн Ӏибадат делла-кх, ялсамани чу боьду некъ бовзийтина-кх ахь суна. ЧӀогӀа хастам бо хьуна. Даа делла-кх ахь суна, мала делла-кх ахь суна, чоь елла-кх ахь суна. Шадерг ца хилла йиш йолуш, ца дала йиш йолуш вара-кх хьо. قبل طلوع الشمس, Ӏуьйра ламаз далале хьала а гӀотта хьайн витр дийр ду ахь, хьайн Ӏуьйра ламаз дийр ду ахь, хьалха суннат дийр ду ахь, Ӏуьйра ламаз динчул Дела хьехор ву ахь, духьа ламаз дийр ду ахь. وقبل غروبها, иштта мал тӀаьхьа делкъа ламаз дийр ду ахь. Цул тӀаьхьа малхбуза ламаз дийр ду ахь. Малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа Дела хьехор ву ахь, малх чу буззалц. ТӀаккха, ومن آناء الليل, буьйсан сахьташкахь Дела хьехавелахь, маьркӀажа ламаз дичи, пхьуьйра ламаз динчи, цул тӀаьхьа суннат ламаз, тахӀажжуд хуьлийла иза. وأطراف النهار, дийнахь а. Оцу аят чу пхи ламаз а чу догӀу аьлла Ӏеламнаха, царна деш долу суннат ламаз юкъа догӀу аьлла цара, цигахь деш долу азкар шадерг юкъа догӀу кхузахь. АллахӀ хьехош ву-кх хьо. Ӏуьйра ламазан, делкъан, малхбуза хенахь, маьркӀажа хенахь, пхьуьйра ламаз, юха буьйсан, Ӏуьйра хенахь тахӀажжуд до ахь, сатасса, иштта Дела хьехош. ДӀагӀо. Хьан гӀайгӀа, хьан даг чохь сингаттам, гӀайгӀа, бала цхьа а ма хир дац хьуна. Ирсе хир ву ахь, паргӀат хир ву ахь, маьрша хир ву ахь, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ومن آناء الليل, буьйсан сахьтанаш дац, буьйсан нах бийшина болчу хьалагӀаьттина, цигахь Дела хьахаве. Хьан дагна хуьлуш болу синтем, со карор ву хьуна, хьуна къиношна гечдеш карор ву хьуна. Мила вара доьхуш, ас жоп лур дац. Мила вара нисло лууш, нисло ас. Мила вара къиношна гечдан лууш, гечдийр дара ша цунна бохуш ву хьуна ша. فسبح, иштта АллахӀ цӀанвелахь, وأطراف النهار, дийнахь а, самаьлча, делкъан, малхбуза хенахь, لعلك ترضى. Хьо реза хир ву хьуна тӀаккха. لعلك ترضى. Ас хьайна лур долу хӀума дац. Хьо цунна реза хир ву хьуна. لعل аьлча, хьо реза хила там бара хьуна боху ду иза, делахь Ибн Ӏаббаса ма-аллара, لعل من الله واجبة аьлла, واجبة аьлла. АллахӀ хьуна хила там бу боху, и хьуна хир ду боху маьӀна ду хьуна цигахь аьлла. Цундела хьайн пхи ламаз деш, Ӏуьйранна, дийнахь, буьйсанна Дела хьехавеш хьан да дӀагӀо дуьнен чохь, собар де цара дуьйцуш долунаш, хьо дӀааьлча ваьлла, хӀара керста нах шайга нислур вац. ГӀертар бу уьш нисдан. لعلك باخع نفسك. لعلك باخع نفسك. Хьо, على ما يقولون, цара дуьйцуш долу хӀуманашха. Хьо валлалц, валлалц хьол тӀе волу хьо баха. فما عليك إلا البلاغ. Ӏад битина хьо, хьакра, إنك لا تهدي من أحببت. Хьайна лууш верг хьоьга нисвалур вац. Амма, ولكن الله يهدي من يشاء. Амма АллахӀ нисво шена лууш верг. فما عليك إلا البلاغ. Хьо дӀакхачийча ваьлла. ХӀара вайга пайхамар иштта хьакхачийна, вай хьаоьцу кхунах кхийда, вай иштта дӀакхачийдо-кх. ТӀелоцур тӀелоцур, ца лоцур ца лоцу. Хьо бакъонна тӀехь вуй, хьо паргӀат ву-кх. Ахь мохь бетта, харцо, бакъо толе гӀерташ, цхьана Ӏелам стага ма: الحق لا يحتاج إلى الحماس. حماسة. Бакъдерг дац, хьо цхьа фанатично, цхьа толадан гӀерташ, хьо тӀаьхьаваьлла, холчу хӀоьттина лелавеш ма вац. Бакъдерг бакъ ду, хьо паргӀат ву. Ахьа дӀадуьйцу, къобалдахь къобалдо, ца дахь ца до. Иштта, ولعلك ترضى. Хьайна Дала тӀедиллинарг деш дӀа вон, Дела хьехавеш. АллахӀа хьо реза верг хьуна лур ду хьуна, хьуна ялсамани лур ю хьуна. Оцу ялсамани чохь кхин а даккхий даржанаш лур ду хьуна. Ялсамани чу нах баханчу хенахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна дуккха, царна даржанаш деллачул тӀаьхьа эр ду боху цара: «Кхин хӀума оьшу шуна?» аьлла. «Кхин хӀун оьшур ду тхуна?» аьллачу хенахь, ша кхин а хӀума лур ду шуна аьлла. Со шуна реза хир ву, кхин цкъа а шуна оьгӀаз а гӀур вац. Юха ша гойтур ву цара. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. Дуьнен чохь дика Ӏамал йинарш, Дала бохург деш чекхболчарна царна ялсамани хир ю. Оцу ялсамани кхин сов дерг а хир ду, хӀунда аьлча АллахӀа шен юьхь гойтур ю царна. Цул доккха ниӀмат хир дац царна. Цхьаболчу нахана дийнахь цӀа гур ву, цхьаболчарна шортта гур ву. Делахь и гина, АллахӀа гина болчу ниӀмат дац. Цул доккха ниӀмат хир дац. Цул чӀогӀа царна, церан бӀаьргашна синтем беш хӀума хир дац боху ялсамани чохь. Даккхий волчу АллахӀа шен юьхь гар гойтийла вайна. Вайх хьарам ма йойла иза. كلا إنهم, вукху АллахӀ Ӏеса хилла болу нахана царна гойтур йолуш ма яц и. إنهم عن ربهم لمحجوبون аьлла. АллахӀа пардо, цуьнан юьхь гойтур йолуш яц цунна, къайлабаьхна хир бу уьш аьлла, Ӏеса нах буьйцу бетта. Амма имам ШафиӀис ма-аллара, АллахӀ муьтӀахь болу лайшна царна гойтур ю боху маьӀна ду аьлла. ТӀаьхьа тӀедогӀуш долу аяташкахь дуьйцур ду цу дуьненах, дуьненан хӀуманаш, дуьнен тӀехь болу нах, дуьненан хӀуманаш яхий, цаьрга дӀа ма хьежалахь боху. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به. О дуьнен чохь уьш шортта даьхни делла, рицкъ делла болу нах бац, цаьрга хьан бӀаьргаш дӀа ма хьежабелахь. أزواجا منهم, тайп-тайпана шайн нах ма бу уьш боху. زهرة الحياة, дуьненан хазаллаш оха делла долу нах, церан ницкъ бу цаьргахь, даьхни ду цаьргахь, шадерг ду цаьргахь. لنفتنهم فيه, царна фитна дан, уьш зерхьама делла ма ду царна иза. Цара бӀаьргаш дӀа ма хьежабе, хьуна хьашт вац хьуна цуьнга боху, я наби, я наби, сан пайхамар ма ву хьо. Хьуна дика дерг аса эхартахь кечйина хьуна. Цаьрга дӀа ма хьежа. БӀаьргаш цаьрга дӀа ма хьежабе, дӀа ма хьежабе цига. ورزق ربك خير وأبقى. АллахӀа хьуна лур долу рицкъ ду ялсамани чохь дерг, эхартахь. И дика ду хьуна, и массо а хенахь лаьттар дерг ду хьуна. Хьакхин дӀадер долуш дерг ду хьуна. Кхаьргара ницкъ дӀабер бу, кхаьргара сонталла дӀаер ю, кхаьргара куралла дӀаер ю, шадерг дӀадер ду хьуна цаьргара. Уьш зуьйш бу. Хьо паргӀат хила АллахӀ Дела. Хьайна АллахӀ деллачунах ахь хам бой, хьо цунна реза вуй, хьол ирсе стаг вац-кх. Хьоьга хьол маьрша стаг вац-кх. Хьан паргӀат чу а дӀавижаш йолуш вац цхьана адамийн зулам дина а воцуш. АллахӀ хьагӀ а веш, дӀа а вуьйш, сама а волуш, АллахӀ хьагӀ а веш, хьайн диъ ламаз, пхиъ ламаз хьайн маьждигехь деш, хьайн тӀаьхьа хьалха суннат деш, хьайн Къуръан доьшуш, хьайн Ӏибадат деш хьо вуй, хьол ирсе стаг вац-кх. Хьайна АллахӀа делла долу рицкъан хастам беш, дӀа мел молуш долу хин къурбан АллахӀан хастам беш, дӀа мел юуш лааман АллахӀан хастам беш хьо вуй, хьол ирсе стаг вац хьуна. Цхьанний нахана церан сий тӀе кхийдина куьйгаш бегӀаделла дац хьан, нахана зуламаш дина куьйгаш бегӀаделла дац хьан. Цхьа хьуна ямартло я хьуна кӀелхиъна стаг вац, хьайн паргӀат дӀавуьжу хьо, Ӏумар ма вижара шен дитт кӀел, ӀиндагӀ кӀел хьай. Хьала а волчу хьан дӀавуьжу хьо. Хьан яккхий хӀусамаш хир яц, яккхий гӀишлонаш хьан хир яц, амма хьайн чу ваха паргӀат дӀавуьжу хьо. Хьайн дууш дерг хьанал ду ахь, тӀедухуш дерг хьанал ду ахь. Молуш дерг хьанал ю ахь. Хьайн доьзална дууш дерг хьанал ду ахь. Хьол ирсе стаг вац хьуна, лераме бусалба стаг, хьо иштта валахь. Лекха волчу АллахӀа ша реза волуш дахар далар лойла. الحمد لله رب العالمين.